paggalang, pagmangno sa lambang saro asin pagkamuot. Ang siring na pagkasararo, minapusog ning pagtubod. Kaipuan mananggad na ang tabang ning lambang saro sa pagdanay asin pagpusog kang pagtubod. Kinakaipuhan man ang siring na pagbunyag sa lokal na simbahan, tanganing ang satong pagtubod danay na maging buhay asin malaan. Siring man sa selebrasyon kang Santa Misa ngunyan, rinoromdom niyato si Papa Francisco na nagbalik na sa harong kang kagurangnan. Siya naglingkod bilang Santo Papa sa laog ning 12 taon. Nagpahiling ning mapakumbabang paglingkod, mabansay na pagmangno sa mga paratubod, asin naging halimbawa ning lubos na pagkamahirakon kaiba kang sarong pag-arang sa selebrasyong kang Eucharistia. Idugang niyato ang satong pamibi ang danay na katuninongan para sa kalag ni Papa Francisco. Matindog na po ang kabos para sa awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagarangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, ngunyan ikaduwang Domingo kan pagkabuhay liwat. An ikaduwang Domingo, iyuman ang selebrasyon yato, kan kafiestahan, kan Diyos non na pagkaherak. Sa tubangan niya to, iyan imahin na Jesus, ang Diyos noon na pagkaherak. Ini sa tuyang bibindisyonan ngunyan, sin gagamiton sa pagprosesyon pakatapos kan misa. Andabang sa to, yaon sa ngaran ng kagarangnan,
nakagibo kan langit asin daga. Mamibi kita. O Diyos amang makakamhan, burabod nin pagkamot asin pagkaherak. Hinahagad mi sa imo, bendisyonan mo asin pakabanalon an imahin ni Hesu Kristo, ang Diyos non na pagkaherak. Lugod sa samuyang pagdebosyon sa iya, padagos kaming mag-ako kandaing sukol na pagkaherak nin Diyos. Siring man, kami man lugod maging instrumento nin sa iyang pagkaherak sa samuyang pakikipagkapwa tao. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Awiton niya to ang kamarawayan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulinongan. Sa mga tao, marahay ang buo. Inoomaw mi ka, rinorgyaw mi ka, sinasamba mi, ika, pinakamuraway ni ika, pinapasalamatan ni ka. Huli ka, dakula ko, kamurawayan. Kagurang ka na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamay. Kagurang na aking bugtong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman. Kahiraki kami, ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa to kanama. Kahiraki kami. Ikasanaan banay, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan na pinabanal mo para sa imo. Sa tabang mismo kan Fiesta Pascual, patalubua ang biyaya na itinaumo, tangani ang gabos makasabot kan maninigong donong. Nahuli kay ni sinda na hugasan kan tubig nin bunyag. Namon daggiraray sa kalag, tinubos kan dugo. Huli kay Jesu Kristo ang gagarang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataraw.
Ang enot na babasahon, naglaladawan kang buhay kang enot na mga Kristiyano, ang saindang magayon na halimbawa ning pagkasararo sa puso, sa isip, asin sa kalag, aarogan niyato na ang mga parasunod ni Kristo. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Huli kan mga kamot kan apostoles, igwanin dakol na tanda asin nga ngalasan sa banwaan. Saro an buot, yaon sin dagabos, sa portiko ni Solomon. Mayo sa iban nin nangangahas makiayon sa inda. Alagad, inuumaw sinda kan banwaan. Urog na nadadagdagan ang mga nagtutubod sa kagurangnan. Dakulon na lalaki asin babae. Huli kaini, pasiring sa mga plaza. Dinadara ang mga may helang asin ihinuhutad sa mga papag asin mga hamak. Tanganing sa pag-aginin Pedro, igwasin danin malindungan man lamang kan sa iyang anino. Nag-aariponpon man ang dakulon na katauhan, hales sa mga banwa, sa palibot nen Jerusalem, dara mga naghihelang, saka mga sinaniban, nin mga marumpot na espiritu. Asin nabubulong sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taang sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ngunyan an Israel, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an harong ni Aaron, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an may pagkakatakot sa kagurangnan, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taang sa iyang pagkaherak sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad an kagurangnan tinabangan ako. Kusog ko asin awit an kagurangnan, siya ang nagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan, sa mga tolda nin mga suripot. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taang sa iyang pagkaherak sagkod paman. Anga po na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan nagapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata, uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taang sa iyang pagkaherak sagkod paman. Sarong bisyon ang isinasaysay sa ikaduwang babasahon. Ini bisyon ni Kristo Jesus na nabuhay liwat asin nakikihiras sa kamurawayan ng Diyos Ama sa langit. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Ako si Juan, ang tugang nindong kadamay sa kahorasaan, kahadean sa kapagdanay ki Jesus. Nasa puro ako kaidto na inaapod na Patmos, huli kan tataramon kan Diyos, asin pagsaksi
ki Jesus. Nasa espiritu ako kaidto. Aldaw kan kagurangnan, asin nakadangog ako sa likodan ko, nindakulang tingog. Siring kakusog sa trumpeta, na ansabi, an sa imong nahihiling, isurat mo sa libro, asin ipadara sa 7 simbahan. Dangan, buminirik ako sa paghiling, kantingog na nagtataram sako. Pagbirik ko, nahiling ko, 7 kandilerong bulawan, asin sa tahaw, kan mga kandilero, sarong siring sa aki nintawo, na nagugubingan, ninhalaba, sagkod sa bitis, asin nasasalihoyan sa daghanin bulawan. Kan mahiling ko siya, napalukmo ako sa pamitisan niya, garo gadan. Alagad, ipinatong sako ang tuon niyang kamot. Sa pagsabi, dai ka matakot. Ako an enot asin an huri, an nabubuhay. Nagadan asin uya, ako buhay sa kapanahonan kan kapanahonan. Asin kapot ko, liyabe sa kagadanan sa Hades. Kaya isurat mo an sa imong nahiling, an nangyayari, asin an mangyayari, pakatapos kaini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos para sa paggrupyaw kang banal na hel. Kagarangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na ginono ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarum na itong enot na aldaw kan simana. Natatrangkahan ang mga pintuan kan namong mugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot sa Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda. Ang katuninongan mapa sa Indo. Pakasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot asin hirog. Kaya naugmaan mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninongan mapa sa Indo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Pagkasabi kay ni, naghangos siya asin nagsabi sa inda,
Akoa an Espiritu Santo, an kisay man na mga kasalan na patawadon nindo, pinatawad iyan para sa inda. An kisay man na mga kasalan na day nindo patawadon, day iyan ipinatawad. Si Tomas, saro kan 12, itong inaapod na kambal, day ninda kaiba kan mag-abot sa Jesus. Pinagsarabihan siya kan mga disipulos, nahiling mi an kagurangnan. Alagad nagsabi sa inda, kunday kumahiling an sayang kamot, sa saiyang kamot, ang tanda kan mga pako, asin ikalaog an sakong muro, sa tanda kan mga pako, asin ikalaog an sakong kamot sa sayang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin 8 aldaw, yaon naman sa laog an sayang mga disipulos, asin si Tomas kaiba ninda. Uminabot sa Jesus, bararat an mga pintuan, tuminindog sa tahaw asin nagsabi, an katuninongan mapa sa indo. Dangan nagsabi kay Tomas, darahadigdi an sa imong muro, asin hilnga an sakong mga kamot. Darahadigdi an sa imong kamot, asin suksukan sa sakong hirog. Day ka magpakamayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko, asin Diyos ko. Nagsabi sa iya sa Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dai nakahiling. Sa katunayan, dakulpang ibang mga tanda ang ginibo na Jesus sa atubang kan sa iyang mga disipulos. Mga tanda andai nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na sa Jesus iyo ang Mesiyas, an aki kan Diyos, asin sa pagtubod magkaigwa kamo nin buhay sa saiyang ngaran. Mga tugang marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po, gabos. Diyos marhay na hapon sa indo gabos, mga tugang. Siring sa sinabi ko po subago, ngunyan ikaduwang Domingo kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Asin iyuman ini ang Domingo kan Diyos non na pagkaherak. Paninapod niya tong divine mercy. Kaya sa pagpoon kan misa, sa kuyang pinagbindisyonan, an imahin kan Diyos non na pagkaherak. Nagagamiton sa pagdebosyon. Asin pakatapos kan misa, ini ipagpoprosesyon. Mga tugang sa pagselebran niya to kan Diyos non na pagkaherak, buot ko kamong alukon sa paghurop-hurop sa tema na magtubod sa daing sukol na pagkaherak nin Diyos. Ining selebrasyon niya to kan Diyos non na pagkaherak, ang fiesta na ini nagpapagiromdom sa satuya kan sentro o kan puso kan ibanghelyo. Ang pagkaherak nin Diyos mayo nin sukol. Ini ipinagmukna ni Juan Pablo Ikaduwa kan sa iyang panahon bilang Santo Papa. Ini nagpuon sa revelasyon ni Jesus kay Santa Faustina na kung saan ipinahayag niya ang sayang kamautan para sa bilog na kinaban na makasabot asin magtubod
sa sayang ding sukol na pagkamuot asin pagkaherak. Sa Ebanghelyo ngunyan na Domingo, sa tuyang nadangog an istorya kung paano nagpahiling si Jesus sa sayang mga disipulos. Asin ang sayang mga tataramon, bako mga tataramon nin pagkaanggot o hinanakit sa mga disipulos, kundi tataramon nin katuninongan. Sabi ni Jesus, mapasaindo ang katuninongan. Ipinahiling niya ang sayang mga lugad, bako tanganing sudyaon ang mga disipulos, kundi bilang patotoo kan sayang dakulang pagkamuot asin pagkaherak. Dangan siya naghangos, itinao sa mga disipulos ang Espiritu Santo, tanganing sinda magkaigwa nin kapangyarihan sa pagpatawad nin kasalan. Ang pagkaherak minagikan sa puso kan pagkabuhay liwat na Jesus. Saro sa magayon na parte kan Ebanghelyo, iyo ang istorya ni Tomas, na kung saan sa enot siya nagduda sa sinabi kan mga disipulos. Alagad kan sa Jesus sa ikaduwang pagkakataon magpahiling sa sainda, nayaon na si Tomas. Day siya nagpahayag ning kaanggutan ki Tomas, kundi inalok niya si Tomas. Inalok niya na ilaagan sa iyang muro, asin sa iyang kamot sa iyang hirog. Asin inalok niya na magtubod. Sabi ni Jesus, dai ka magpakamayong pagtubod, kundi magmaimbod, asin magtubod. Iyan po mga tugang ang Diyos nun na pagkaherak. Nagpapahiling sa to ang mahal na Diyos kung sain man po kita. Binubulong ang satuyang mga lugad, pinapatawad ang satuyang mga kasalan, asin iniitaas kita niya. Ngunya na taon nin Yubileo, kita inaalok bilang mga peregrino nin paglaom. Kita man po inaalok na mabuhay, asin magheras kan parehas na pagkaherak. Buksan niya to ang satuyang mga puso sa pag-ako kan pagkamaherakon nin mahal na Diyos, sa pagikan sa iyang pagpatawad kan satong mga kasalan, sa pagikan sakramento nin pagkumpisal, sakramento nin reconciliation. Bako lamang po iyan. Kita man po gabos na nag-aako kan pagkaherak nin Diyos, inaalok na ipaabot ang pagkaherak na iyan sa satuyang kapwa, sa satuyang pamilya, sa lugar na satuyang pinagtatrabahuhan, sa satuyang komunidad. Kita man lugod magin instrumento nin Diyos, tanganing ang satuyang mga tugang makamate man o maeksperiensyahan man ang pagka mahiherakon nin Diyos. Bako pong magayon, bako pong tama, asin dai ikinakaugma nin Diyos, na ang tawo magsabi, sagkod na ako nabubuhay, dayta ka papatawadon. Bako po yan magayon, bako po yan tama, bako po yan ang ikinakaugma nin Diyos. Ang pag-alok sa to nin mahal na Diyos, iyo na, mantang kita nag-aako kan pagkamahirakon nin mahal na Diyos, kita man makanood na magpamate sa satuyang kapwa tao,
nin pagka mahiherakon. Ang Diyos nun na pagkaherak mga tugang, bako sana ining manunungod sa pag-ako niyato kan pagka mahiherakon nin Diyos. Kundi iniman manunungod sa satuyang pagiging mahiherakon sa satuyang kapwa. Urog ng gayo sa pagpapatawad sa mga tao na nagkasala sa sato. Day po niyato paglingawan ang saro sa mga paladan na ipinahayag na Jesus kan siya nagtutukdo. Sabi ni Jesus, paladan ang mga mahiherakon. Nin huli tasinda, mag-aako nin pagkaherak. Kung kita palan mga tugang, nagpapahayag nin pagkaherak sa satuyang kapwa, bako lang kita nagtataonin pabor sa sainda, kundi mas urog na kita nag-aako nin pabor sa mahal na Diyos. Ta sabi ni Jesus, paladan ang mga mahiherakon, nin huli tasinda, mag-aako nin pagkaherak. Sa satuyang pagkaherak, pagka mahiherakon, kita naggigibo nin dakulang pabor sa satuyang sadiri. Kun kaya mga tugang, sa aldaw na ini na satuyang ipinagsiselebrar ang kafiestahan kan Diyos non na pagkaherak. Sa bilog na pagsarig, kita magpamibi kan mga pamibi na itinukdo ni Jesus ki Santa Faustina. Jesus, I trust in you. Amen. Matindog po ang gabos. Ngunyan sa tuyang ipahayag ang sa tuyang pagtubod, durungan po kita, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya kagarangnanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Halinuman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Embes kan normal na pamibi nin banwaan, gigibuhon po niya to ang pagdusay kan nasyon sa Diyos non na pagkaherak. Orog kamahiherakon na Jesus, ika ang lawog nin pagkaherak kan Ama. Sa pagkaherak, inapod mo kami. Ang pagiging mahiherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na pinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig, asin paglaom, sa imong daing sukol na kagadanan, kadagatan, nin pagkamuot, ang bilog ming buhay sa imo idinudusay. Asin minapamugtak kami sa pagsurog, kan sa imong mahiherakon na pangataman. Ansa mong sadiri isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kay ba kan Espiritu Santo, tanganing lubos kaming mabakgo sa imong pagkaherak. Kaheraki kami, huli sa mga ralaban nin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagpatakot sa lambang saro.
Kahiraki kami, huli sa mga lakop na kasalan, tumang sa katotoohan, asin sa mga makangirhat na kasalan, tumang sa katanosan, asin pagka magturugang. Kahiraki kami, huli sa mga paglanghad, na ipinasapo mi sa Diyos nun mong pagkaherap, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami, huli sa mga pag-abuso, tumang sa dignidad nin tao, sa mga kasalan, tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami, o kagurangnan, na maibanaag mi an sa imong pagkaherak sa samong kapalibutan. Bantay kami bilang sa imong rogaring, tanganing sa mga panahon nin kasakitan, day kami mawaran nin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapan nin ranga sa mga kapwa, na nawaran nin paglaom asin pagtubod sa imong pagkaherap. Ang gabos na tawo makamidbid kan sa imong dai marurip na pagkaherap, magsarig sa imong pagkaherap, asin magpamuraway kan sa imong pagkaherap sakod paman. Jesus, hade nin pagkaherap, nagsasarig kami sa imo ang bilogming pagkabuhay. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagdulot kan atang. Tindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran
para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagarangnan, nakikimaherak kami, nakuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga binago huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagarangnan. Amen. Ang kagarangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagarangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Na ikakagarangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tasiya sa nanggayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patinghani ang mga langitnon na virtudes asin mga angheles na potestades. Nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagarangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagarangnan na sa Heso Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasiyanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niyaman kan kalis.
asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sakuyang dugo, kan baggo asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagigiromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagarangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdo makagarangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong obispo sa Rex Andro asin kan gabos na klero. Giromdumaan sa imong surugoon si Papa Francisco, na inapod mo sa imo hali sa kinakban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan na siring kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sanang pagkabuhay liwat. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, ansamong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Kay Bani San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibaniya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
tinutdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kita na magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya manyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagarangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagarangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katoninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katoninongan kan kagarangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katoninongan. Maluhod po ang gabos. Uya an korder kan Diyos. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po ang gabos. O Diyos na makakamhan, itugot mo, nakikimaherak kami, na ang pagkasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo na samong kagarangnan. Amen. Amen. Ngunyan sa satuyang papamibion, ang responsoryo para sa gadan, para sa satuyang nagtalikod na Santo Papa. Aram ko nan sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Gabos sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Mahihiling ko siya, mahihiling kan sakong mga mata. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Iniyan paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Kitagabos, aram ko nan sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Mga pag-arang, ang sa indong simbag kagarangnan, ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkanitawo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkamundag. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan pagbunyag sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan mga tinios mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkagadan. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan paglubong sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagsakat sa langit. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan balaog nin Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagbalik giraray pano nin kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Kitagabos, Ama nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, binabalsan mo nin karahayan ang gabos na nagtutubod sa imo. Ang sa imong sarugoon si Papa Francisco, na samong Papa, na vikaryo ni Pedro, asin pastor kan simbahan, na naging dayupot sa paghiras kan mga misteryo, nin sa imong kapatawadan, asin pagkamot digdi sa daga. Magugmalugod siya sa kaibahan mo sa langit, sa panahon na daing kasagkoran. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristo, kagarangnan niya mo, na nabubuhay asin nagahade, kay ba mo asin ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Kagarangnan, mapasaiya ang kapahingaluan na daing kasagkoran, sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Mapasaiya ang matuninong na kapahingaluan. Amen. Amen. Pamibi sa yubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, sa Heso Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamot na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo,
na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marhay na bareta. Ining mga pisog magbaggo sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, nan pakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan yubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kun kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang pag-awit kan awit sa yubileo. Magsarabay po kamo kan aksyon kan awit sa yubileo. Mag-iba kamo. Masdan mo ang linas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Bawat lahi, wika at bayan, ang salita mo ang siyang ilawan. Landas namin kung kami naliligaw, sa iyong anak ang daay natatanaw. Masdan mo ang linas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Aming Diyos na mapagkumbaba, lumikha ng langit at lupa, bagong buhay ang kanyang alay, nang sa piling niya muli tayong mabuhay. Masdan mo ang linas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay ating nadarama, kahit di natin nakikita. Naging tao para sa buong mundo, susunod ako san man siya patungo. Masdan mo ang linas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan.
Salamat po. Magtukaw muna po ang gabos. Mga nagkapirang anunsyo. Enot po ang sa agwanin ikaduwang kolekta ngunyan para po sa PPCRB volunteers and Citizens Watch kan sa tong simbahan. Ikaduwa, padagos po kitang nakikiulay sa gabos na miyembro kan parokya na maging imbelto sa honesto, matanos, asin matuninong na perilian. Alagad tanganing ini mangyari kay puhan tanin mga PPCRB volunteers na nag-edad 20 anyos pataas na day imbelto sa rinman na partido. Magpalista po sa Paris Pastoral Council sa pamamayo kan sa tong chairperson si Sis Nancy Penetrante. Pangtulo, sa aga po, Lunes, sa oras na alas 3 din hapon, nangingimbitar po sa gabos na sektor, kabilang ang mga religious organizations na magdalan asin magpartisipar sa gigibuhon na political forum para sa pwestong pagka-gobernador asin vice-gobernador. Ini gigibuhon po ang live po kaini duman sa siyudad ni Naga. Alagad digdi po sa satuyang Paris Pastoral Council, pwede po kitang makapagpartisipar, aktibong makapagpartisipar sa pagi po kan Zoom. Tanganing makapagpartisipar kita sa nasabing aktibidad. Pang-apat, sa Pizza Jess kan Mayo, aldaw na Sabado, igwa po kita nin political forum na sponsored kang PPCRB. Ini ang pagkakataon na mamidbidan niya to ang mga kandidato asin maaraman kan mga botante ang mga plataforma kan mga kandidato. Ini po gigibuhon sa Holy Cross Parochial School sa oras na alas 6 nin Banggi. Igwa po nin covenant signing nagigibuhon durante kan misa antisipada sa oras na alas 5 nin hapon. Panlima, bukas po ang pagpalista para sa mga kandidata sa Reina Elena 2025. Ang presentation po gigibuhon sa Domingo, Pizza 4, kan Mayo, durante kan misa pagkahapon. Inaalok ang gabos na barangay na magpadaranin sa o duwang kandidata para sa search for Reina Elena 2025. Ang proceeds po kay ni para sa programa kan mga jóvenes sa satong parokya. Ini po sponsored kan Parish Youth Ministry. Asehan panghuri po in connection sa nagdadangadang na National Youth Day sa Hunyo, ang satong parokya kabilang sa mga maakon in mga jóvenes nagikan sa iba-ibang parte kan nasyon. Bilang parte kan programa, sinda po madagos sa mga host families. Kulang pa po kita nasa 200 na host families. Buksan po niyaton sa tong mga harong sa mga peregrino na mga jóvenes nagikan sa iba-ibang dioceses. Isubmit po ang sa indong pangaran sa opisina kung maawat po nindo, asin ang bilang kan jóvenes na bot nindong iakomodar, asin kung ang bot nindo lalaki o babae na mga jóvenes. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagarangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Susunod po niya ang pagprosesyon, kanimain kan Diyos nun nin pagkahera. Sa mga
gusto pong mag-ibang prosesyon, magalat na lang po kita sa patio. Isusunod na po tulos ang prosesyon palibot sa poblasyon. Salamat po. Ako, di ka make sure ka karo.
Naka-live lang ka, di ba? Amo na po. Kuya ba? Kuya ba? Para po kalive.
Share natin po. Ada operasyon tinaw sundan. Para kuha ko pisari.
Hallelujah.